Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka di tinadamag ko nga agawid ni Nana Juanita intun sumaro no abulan, Mari Trining. Anya kumaita, no agawid ni Nana Juanita, Mari Flora. Na, upat atawan ni Nana Juanita iti abroad ngam di ka mailiw kan kuana. Di uray pa'y saanin nga agawid day dyan Nana Juanita dito lugar tayo. Sigurado nga umaylaang agpasikat day jay. Ay nawaw. Ay, jak maawatan no apay akasta ti ibagbaga, Mari Trining. Sa maysa, atapak nga mga no agawid laang dito lugar tayo. Taadda kayat na nga itarayan ijay abroad. Saan ba't siguro, Mare? Anya kumangay mat ti itarayan na no bilang laeng? Ay katanya nga'y kumamare. Ang mga no adda kalukwan nga inaramid na ijay abroad. Unay ka matan, Mare. Apay akasta matan ti pa nagsasaom ka ni Nana Juanita. Kamaudyanan na, nakaawid akmat laangan. Uwan nga rod bakit? May kawa kami, di nag-abroad ka. Ay na, sana bale. Taawanan ti plano nga agsublipay ijay abroad lakay. Ag negosyo aklagan dito lugar tayo. Nasaya at nukas ta, Juanita. Ayun gayam, kumusta matan da Flora kan training agagayam ko? Nasaya at dalatamat bakit? Kanayon ko ida makita iti tersena ni Manang Bibang. Ay nawaw, isulat tagayam ti tambayan da nga aging gaita lakay. Iso ang makaungat ni Manang Bibang. Ta nakalalaw na. Agyaman na ta sinong batam ti awag ko, Flora. Si kamat gayam, Nana Juanita. Imawag kamat. Adda ka di napatag nga ibagam? Si kakit di mat, Flora. Saan ka di nga in-text ko kan ka nga agawidak dito'y lugar tayo? Ha? Ay nawaw, idi kalman pa nga ururayan kayo kinitraining dito'y balay. Dumagas kayo mat Ay, pasensya ka, Nana. Ado nga minti as-asi kaswag. Ay, isa na bale. Umayak to iti ayan yo, kalpasan ti panaglabak. Nasayat mat nga rod no kasta. Dagasam to ni training. Jak mat nga rod maawagan ti cellphone na. Nagsukat samot iti SIM card. Mari Trining! Mare! Nay, si ka magaya, Mari Flora. Anya masapul mau. Ay nawaw. Ang damat gayam ni Pari Lucas dito'y balay da. Anya kuram. Ay, saludsudak kumano adda ni Mari Trining. Ay wine. Ada di kusina. Mada mga kapay. Ada na patag ngay bagam kang kuana. Adda ko mapare. Ay kasumbra ka nga din na. Agdiretso ka na di kusina, may maray. Agyaman naklaunay. Ala, wanan nyaman na. Anya ti umay mo ibaga, Mari Flora? Imawag ni Nana Juanita kanya kita'y bigat, Mare. Ay nawaw, anya manen ti imbaga day jay at tao kan ka. Mapanta ka no iti ayan na, Mare. Pwe, iti anya ko maaga po. Alakit din, Mare. Pagbigyan ta ni Nana Juanita. Ay na, si kalatan ti mapan, Mari Flora. Narigat ang mga nupanunutin na at ti chocolate ti ginagarat ha. Saan ba't siguro? Sa maysa, jak kayat ti mangan iti makan ang nagtaod iti dakis nga aramid. Dakas nga aramid nga. Anya ti kayat mo asawan. Atapag at ilalaki ni Nana Juanita ti mangmangtad iti kwarta na. Anya?
Nang ko tinagsaritaan nyo, iti kumarim ita, bakit? Kat, anya ko maita? Nagpudno ka man? Apay, ada diyo nagkinaawatan, kanina na Juanita balikbayan. Saan man akong purmi ti salsaludsodam si Kalukas? Ay, nawaw. No kayat mo, di si kalaangan ti sumurot kin ni Marie Flora. Saan asyak ti kulkulitam? Huh? Si kaki di mo, bakit? Agpudno ka man kanyak, Lucas. Adda ka di pa naggustom kin ni Nana Juanita? Nay. Agsalud-suda lang, kakasta may bagbagaman. Amangan mat no may saka kadagi ti lalaki ni Nana Juanita. How? Unay ka ti pa nagsasaumong, bakit? Mala, uminom ka pa iti juice, Flora. Ay nawaw, agyaman ak nana. Awan anyaman na. Aywan gayam, di mo matkadwa ni Trining. Ay, kwa ngamin nana. Ha? Anya ako ah. Ay, kwa. Ado ka no tinaskan nga aramidan na ijabalayda. Ay, kasta gayam. Apaya kasta ti panagkitam kanya. Dakkel tinagbaliwam nana. Adda si Mixi kan pimudaw ka. Ay, gagangay na ah. Sa anak ngamin amain initan iti pagtrab-trabahuak. Ay, naimbag ka pa'y nana. Anya kumangay tinaimbag ichay. Kinapudno na narigat matlaang ti trabaho iti abroad. An-anusak lang, tapno dagos ang makaurnungak. Rabi imot gaya man. Agawid ako nana. Agyaman ak iti juice, kape, kan tinapay. Mabiit laang, Flora. Ha? Apay ka di nana? Alaam daytoy. Ha? Anya ngay day nana? Ay napasarabo para ken ka. Ginatang ko ijay abroad. Ay wow, nakababain mat kan ka nana. Ay na, anya kumangay ti pagbainam. Awatum kit din. Sigurado ak magustuam daytoy. Agyaman ak nana. Awan anyaman na, Flora. Ayun gayam, alaam daytoy para kin ni Trining. Idagas munto ijay balayda. Naimbag abigat mo maritrining. Oh, anya ti aramidam dito'y balay Marie Flora. Imayak ta kayat ko nga itutoy pasarabo ni Nana Juanita para ken ka. Sana kun adim magas idirabi ta naka-off-mat nga minan ti silaw yo. Ay nawaw, jak ka sa pulan no anyaman day ta, Mare. Ay, sayang mare. Sapay, bag kan tsokolate ti linaon da ito'y nga eco bag. Ah, Wan, iso nga awatam kit din. Ay, wan gayam, ammom ka di apim mo daw ni Nana Juanita. Si Mixi pa'y sika. anya kumita, no pimu daw kan si Mexi ni Nana Juanita. Na, Sa maysa, ataper nga the foreigner amang mangtad iti kwartana. Day tati us-usaran na iso asim Mexi kan pimintas ako nam. ay nawaw. Adama nakitak at tsukulit iti drawer ta, bakit? Sa dinong iti nangalami ti dayjay. Ay sos, di mo kutkut yan day Lucas. Salud-sudi lang, bakit? Iso di ka gungit, Ni Nana Juanita tinangtad. O anya, naragsakan. Speaking of Nana Juanita, kaya nung nasabak ko hindi namin sanggal daw. Takal mo nagbaliwan ng dayjay nga bakit? Saan ka di nga nangisi mo dayjay iday? Anya kumaita no pimu daw. Apay, ayan na pulot ti ulom ka ni Nana Juanita. Di mo ibaga nga palam. Ay na, tapno ibagakan ka. Awan tiga po na tapno umapalakin ni Nana Juanita. Pimu daw kan si Mexilaang. Ha? Anya ngay kamo tayo. Amangan met no adda lalaki a pinagkwarkwartaan na ijay abroad. Mga ready ka man ako na akong bakit? Ay na, ibagbagak laang matinadlaw ko. Anya ngay kamo tayo. Ang mga nuhusto ti atap ko. Oh, sika magti lumabas dito'y paraangan may Marie Flora. Sa dinong ay ti papanam. Ay nawaw, si kamat gaya mare.
Ay, mapanak iti ayan danana, Juanita. Mapanak man makitangdan. Ha? Di mo ka dinadamag, Mare. Ti anya, mare? Mangipatakder danana, Juanita, ken Tata Rodel iti laundry shop, ken restaurant da. Aya, Wan, talagang agprogreson ti biyag da, Mare. mas daawak laeng. Sa dino nga tamot tinangalaan ni Nana Juanita iti kwarta apag patakder na iti restaurant kan laundry shop. Ah, sa dino kumapay, ti sweldo na iti nagtrabaho iti abroad Plus dyan naglaklakwan nila kay na iti nateng amula da. Imposible, mare. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan, Mare. Amangan met no naggapu ka dagiti foreigner, alinok ko na ijay abroad. Ay, adday ta kamanen, Mare. Anya nga iti ammo tayo, Mari Flora. Amangan no husto ti atap ko. Apay nga itakalaeng, Flora. Pasensya ka, Nana. Nakiistoryak pa ngamin ka ni Mari training. Tapno awan makun ko, Nana. Speaking of training, adda ka dinadakamat na kan ka. Madlaw ko ngamin akas lalikliklikan na. Ay, kuha, Nana. Awan. Awan mo't nadakdakamat na. Apay nga rod, adi naman lamapanunot ti umay dito'y balay. Katno kanayon met nga umay agi-standby dito'y balay, idi sa anak pa yan nag-abroad. Ay, tsaka mo, Nana. Adda ka di ilimlimad yo kanya, Flora. Nas ka na makapanunot ak iti rason ko. Ang mga no siyak tupay ti mabaliktad no ibagak kanina na Juanita amin dagiti imbagbaga ni Mari training kontra ken kuana. Oh, di ka mo't sumungbat, Flora. Pasensya ka, Nana. Adala ang nalagip ko. Lumabasak, Nana Juanita. Sa dino tinagapuam, Lucas. Naggapo man, iji bang kagmay? Abangan no kayat mo ti makitangtan. Ah, Kasapulan mi ngamin ti agtrabaho iti laundry shop kan restaurant ngay patakder mi. Tapno malpas ko maadagos. ay nawaw. Awan parikot iti dayta, Nana Juanita. Mayatak. Sa nabalit, awan mera sa maraming iji bang kagmay. Nasaya at ngarod no kasta. Ala, mangrugi ka ngarudan inton bigat. Ay mabalin lat tamay. No awanan ti bagayaw, agawi dakpay, Nana Juanita. Amangan no agururay ti asawa iji balay. Naimbag ngagsapa ang bakait. Itaman pa'y anasapa ka nagrieng lakay. Ay ina mamakipurdiya, iji balay da Nana Juanita. Kasapulan da kanukit ti katulaw. Anya ti ko nam? Makipurdiya ka, iji ang da Nana Juanita. Naimbag lang at daigatang ta iti bagas. Saan ang mabalin? Apay ta saan, Mike? Di mon saludsudan no apay. Basta no imbagak asaan ka mapan, dumngag ka. Ay nawaw, una yun. Tikit di bang kagtatiin to na ram? Kaya, Mike, ita lang ag sideline data, di mo pa kayat. Ay na! Mura niya bagbagam, mapanak. Long time no see, training. Naimbag lang, tanasalaw ka dito'y kalsada. Papansin. Anya ti kunam, training. Ti ko na ad-ad mintas ka, Nana Juanita. Si kakit di matraining. Uray si ka, napintas ka mat. Ay nawaw, namati mat adagos iti impagak. O adda ka di ibagbagam, training. Ay, awan na Juanita. O sige, agpatuloy ak pa ya. Ang mga numaladawak iti papanak. Mabiit lang ang training. Apay ka di, Nana Juanita. Likliklikan na ka di. Saan ka matan amapmapan ijay balay? Kan maisa. Kasla di mo kaya ti makisarita kanyak. Di na ka din kayat agayam. Ay, kuwa ngamin, Nana.
Ay, kwa, busy ang ngamin nana. Di ta ka na, tagdardarasak. Di ka manaktak. Ay, anay ko. Oh, apay Trining, naan-ano ka? Anay, tisaka. Natutukak mata ni Tilansa. Ay na, ipandak ko may ospital, nana Juanita. Diyak pa'y kayat ti matay. Ay, awun nga paiso, mabitla ang tawagak ti kanakak. Usaran tayo pa'y lang tilugan na. Kumusta ngay mo tiri na mo bakit? Ay na, naimbaglaangin at adda ni Nana Juanita nang itaray kang ka dito ospital. Wan nga ron lakay. Makitam, ti pa nang ipatag na kanya. Ure li-li-likam ka, sana nagdua-dua ng tulong kang ka. Ay, nawaw. Di naksermonan ng alakay. Ay, pagpanunutam kang pag na mamdata na pasama, bakit? Hinton maminsan, di mo pagpanunutan iti dakas ti paadam ataaw. Nang rona no awang mo ibidensyam. Umapalak lang amin kan kuan alakay. Agaso ngay, tad-adapi mintas. Kun adda pa yan ipatpatakder na a negosyo da. Siya, tambay lat tangaging gaita. Eh, kaya nagagada nga agasawa, di progreso ti panagbiag na, ha? Isosi ka bakit? Agagakamutan. Ay nawaw, anya ter aramidam dito'y balay, Trining. Kwa na Juanita. Imayang takayat ko tagkid daw iti pamakawan. Ha, ay, awan mo ka nagbasulam kanya. Kinapudno na. Pinagpanunutan kay tidakas, nana. Umapalak lang amin kada kayo. Ay, unay mo't daytan, Trining. Anya ngay kumati apalam kanya. Amin, nana. Kas kumaiti lang ayo ita. Pimintas kayo. Kan, adda pa yan business yo. Businesswoman kayo. Saan akas kanyak atambay laang. Ay na, Trining, saan arumba nga apalan na? Ngamin, patsyak akabailamat nga aramidon dagiti naramid ko. Agyaman akunay, nana Juanita. Sorry man na. Maawatan ka, Trining. No kayat mo ti agabroad, ibagamla ang kanyak, tulungan ka. Ang mga no isuma ti pagprogresuan ti piyagyo kin ni Lucas. Ha? Pudno, nana Juanita? Apay kit din asaan, Trining. Ay na, agyaman akunay, nana Juanita. Ay nawaw! Imbes a pagpanunutam iti dakas ti progreso ti pada matao, aramidam kit di ida nga inspirasyon mo, tapno biag mo met ti agprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.